Aku bersahabat dengan sebuah sungai. Sejak muncul dari mata air di gunung itu, ia segera mengenalku dan tampaknya telah jatuh cinta padaku. Ia tidak bertepuk sebelah tangan. Tentu aku tidak tahu mengapa. Pada hakikatnya, ia baik, meskipun perangainya suka berubah-ubah. Itu menurut penilaian semata orang. Ia menjalani hidup yang sukar. Begitu muncul dari mata air, ia harus turun mencari jalannya sendiri, meliuk-liuk, terus bergerak agar tetap dianggap sebagai sungai. Ia tak berhak naik. Kami selalu bercakap-cakap tentang segala sesuatu yang ditempuhnya. Katakanlah kesukaran hidupnya. Lereng gunung, hutan, daerah yang terjal berbatu-batu, lembah yang tak terbayangkan luasnya. Malah di beberapa tempat ia harus terjun beberapa ratus meter tingginya, dan orang merayakannya. Di musim hujan, air yang tercurah dari langit sering tidak bisa ditampungnya. Bahkan ia berasal dari mata air di gunung itu, seolah-olah lenyap begitu saja dalam banjir yang konon bisa menghanyutkan apa saja. Tetapi ia tidak pernah mengeluh, dan oleh karenanya aku bahkan semakin mencintainya. Di dalam perjalanan hidupnya yang sukar itu, aku senantiasa menemaninya. Aku diam-diam mencintai keelokan-keelokan yang jika dipandang dari atas, tampak seperti lukisan abstrak. Aku diam-diam mengagumi suara liciknya ketika ia bernyanyi menghindari bebatuan, disaksikan oleh pohonan rindang yang suka tumbuh di sepanjang tepinya. Apalagi jika kebetulan ada beberapa ekor burung yang berkicau di ranting-ranting pohonan itu. Aku terutama sekali suka diam-diam terpesona oleh gemuruh suaranya ketika ia harus terjun dari ketinggian ratusan meter. Itu mengingatkanku pada beberapa penggal sampak dalam gending Jawa dan simfoni Beethoven. Di beberapa tempat, ia bahkan menggoda aku untuk terjun ke airnya yang jernih dan tenang. Ini adalah puncak cinta kita, katanya. Singkat kata, kami senantiasa bersama-sama sampai pada suatu waktu ketika kami harus menyeberangi sebuah padang pasir. Ia tampak bingung, gamang, seperti putus asa. Bujukanku tak mempan. Aku akan lenyap dan meninggalkanmu, katanya. Tidak, kau akan menyusup di bawah samudra pasir itu dan tidak lenyap, kataku seperti seorang sufi. Aku sendiri sebenarnya agak ragu-ragu dan cemas. Namun, aku yakin bahwa cinta kami tidak mungkin dipisahkan, bahkan oleh padang pasir. Kami pun ternyata memang harus berpisah, meskipun tetap saling mencinta. Katanya, ia akan menyusup di bawah samudra pasir itu, sementara aku diharapkannya untuk terus saja menempuh perjalananku. Dalam perjalananku di bawah matahari yang terik, yang selama ini telah menjadi saksi cinta kami bisa saja bertemu dan melepas rindu. Untuk itu, aku harus menggali dan terus menggali tanpa putus asa, agar bisa mencapainya jauh di bawah sana. Hanya dengan begitu, ia bisa muncrat ke atas dan menjelma genangan air kecil. Itulah wujud cinta kami. Tak berubah dan tak pernah berbeda. Aku masih yakin nanti milikmu.